Agyaman kami gagayem ken kakabsat, agsipod ta dimteng manen iti daytoy anabalitukan nga gundaway. Gadimteng tayo dayto oras iti panagadal. Oras ngagkakadwa tayo tapno ti sao ni Apo Dios ket isuy ti adalen tayo. Ket iti Santo nga Espiritu ni Apo Dios isuy ti mangidalan kadagiti panagadal tayo. Ket patcheck agsipod tada tayo, digiti inayaban ni Apo Diyos nga anak na, nga babae ken lalaki, ket nakasagana tayon, nga sumungbat kada ayab na, ket agbalin tayon, nga disipulos na. Adalan, nga mga ramid, kadagiti pagayatan na. Adamanen gagayam ken kakabsat iti nasayat nga intay adalen, kada ito'y oras ti panagadal, isunganam namain mi, nga adda kuma dagiti bibyayo, mabalabit at dagiti lapis ken papilyo nga isu ti pagisuratan nyo dagiti bersikulo nga nagapu iti sao na Apo Dios nga intay adalen itatta. Siak nga rod gagayem ken kakabsat iti kabsatyo ni Pastor Eli Rafanan ket agtultuloy kami nga umay nga agyaman kada kayo takadwada kayo kadagiti tiempo nga intay adalen iti napateg nga sao ni Apo Dios. Kaduak ngagtultuloy ni Pastor Leo De Leon, kaya ni Pastor Ray Orbe. Naragsak ngal daw tayo, ay ito nagagayem ken kakabsat. Siraragsak kami manen, makadwada kayo, iti daytoy apanagadal. Tapno iti kasta dumakdakkel, ken lumawlawat iti panakamu tayo, maipanggep iti mangisalakan, ken mga ayat kada tayo, nga ni Apo Isus. Wen kakabsat, naimbag nga aldaw tayo amin, ni Apo Diyos ti madaydayaw, iti daytoy nga aldaw, ti oras ti panagadal tayo. Sapay ta iti panagadal tayo ket mabuan tayo dagiti pagayatan ni Apo Dios dagiti linteg na nga isu iti pagragsakan tayo nga tulnugen ta isu dati pagragsakan ti Dios inton aramiden tayo ida. Agtultuloy tayo nga gadal ti sauna ket dawatek nga agdumog tayo kakabsat ti intay panagkararag. Managayat a Dios sa mamin langitan. Sikat ti Dios nga gugwayan ti biag nang ted iti biyag tumunggal may sa kada kami, tapno ti kasta, agbiag kami, kaya naggaraw kami, nga may tunos ti pagayatam. Babayan iti panang tulnog mi, kadag iti bilbilin mo. Dawaten mi kadi Apo, nasapay kadi, tagtalaned kakada kami, babayan ti Espiritu Santo. Talnaken urnos ti mapadasan mi, bayat ti panang ripaso mi, iti adal mi, itang aldaw. Dagiti iti dawaten mi, kaput na pateg, anagan ni Jesus. Amen. Amen. Iti adalen tayo itatangal daw kakabsat ket maipanggep iti linteg iti Dios. Iti paset nga mayulo ket masarakan iti Juan 14 versikulo 15. Pakibasa man Pastor Leo. Kasto iti kunana ay ayatan agagayem ken kakabsat. No ayatendak tungpalin nyo dagiti bilbilin ko. Kadagiti naglabas nga leksyon tayo na isentro iti ayat. Okay. Ti Diyos nga man nakabalin amin, ti Diyos nga Yahweh, ti Diyos nga Ama tayo nga aday ti langit, isuket ayat. Ni Apo Jesus nga anak ti Diyos, anak ti tao, ket isu ayat. Iti Santong Espiritu, ket isumot laeng iti ayat. Ket nakita tayo nga rod nga daytoy nga ayat ket inted na kadagiti anak na. Anak na. Agsipod ta isuda ket isu iti Dios ayat ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu. Dayjay umawat ken ni Apo Jesus. Isu nga roden iti anak iti ayat. Ket agsipod ta isunan iti anak iti ayat. Urepay dayjay nauding eleksyon tayo. Dayjay panang surot kadayjay ayab ni Apo Jesus. Sungbat maipanggep laeng iti anya ayat. Itadalon tayo tata ket dayjay maipanggep iti linteg iti Dios. Ket kayat ni Apo Dios nga ipatungpal kadagiti anak na. Ket iti dawaten na tungpalen da
agsipod iti anya. Ayat. Ayat. So nga, makita tayo no adda kumadayjay nabalitukan nga panait. Nga isu iti nangubon ken nangurnos kadagiti siyam eleksyon tayon, uray itata tama adda tayon ti maikasangapulo. Dayjay nga panait isu ti ayat. Ayat ubunan nam amin. Isu nga makita tayo itata, nga daytoy nga adalan tayo ket iti pundasyon na isu iti ayat. Ayat. Aday iti panagsasautay gamin, Pastor Ray, tungpal bilin. Ada dayjay nuji balay. Ada dayjay bagam ka aginaw kayo man. Wen aginaw da. Nga mabaling nga aginaw da ngagtanta na butog. Tapay na ibilin kanya. Ibilin. Ngem no kas pangarigan ket nalpasen iti panangan. Nakita dan nga nabannog ni Pastor Ray. Nakita damit nga nabannog ni Badam Banji. Ket digiti anak agsipud ta ay ayaten da digiti naganak da. Apan da ginaw. Malabit siguro kang kantada pay. Handang agdayday mudom. Disnudo. Anyang itinapimpintas nga ladawan, Pastor Ray. Ija pamilyam. Ay, dahil naud-udi. Yan udi ah. Dahil disnudo nga agtulnog. Disnudo nga agaramid. Nga dahil ket nagtaod dahil ayat na. Iti pa nagtrabaho na, panagtungpal na. May sa kararagsakan to kanyak, intun makitak dagiti anak ko, nga urehang kun imbilin, nakita dan. Nga kasapulan nga aramiden, taiso ti pagsayaatan, pagragsakan kin, pagmaymaysahan, pagkaurnusan ti unag ti pagtaingan, anya nga nagragsak to nga wibuyaak, dagiti anak ko. Tapay, gapu tayo ayatandak, taararamiden da dagitoy, gapu tayo ayatandak. Ken may sapay, san lang nga dayay, mapadayawan akmut nga ama, nga mangibilin kadakwada, nga dayay nga imbilin, katultulnugan daga puta, ay ayatandak karog. Dayjay iti kayat tayo nga iyon una kada iti leksyon tayo. Agsipod ta ti adalen tayo ket iti lintag iti Dios. Masapul nga maawatan tayo gagayem ken kakabsat. Nga maaramid daytoy ket naragsak ni Apo Dios dati kunana no tungpalin nyo dagiti bilbilin ko ayatendak. In another word, studio ko na no ay ayatendak tungpalin nyo dagiti bilbilin ko. Mun una Pastor Leo dayjay ayat. Unan ti kayat mo nga inayo. Dayjay nga rod panagtungpal tayo hanga gaputa kayat tayo ti may salakan no dit gaputa ay ayaten tayo dayjay amang isalakan nangisalakan kada tayo. Iti kapepeswanan na iti nangibagaan na dayto diyan na isalakanen. Tano dayjay na isalakanen ket nagbalinen nga anak manen iti lawag. Iti panagsalungasing iti lintag, ket isu iti anya. Basol. Ket no agsalungasing dati lintag, agsubli damanen sa dinaw. Iti sipngat. Isu nga, kit kitahin tayo di continuity na, di panagtuloy iti leksyon tayo, nga intun no adda dayjay ayat, tungpalen day iti bilin, taapay, tapno agtalin na edda, kadayjay nga, ayat. No dayjay nga ayat ti pagtutungtungan, saan nga dayjay literal word nga ayat? No kidi agtalin na edda kadayjay Dios nga isu iti ayat. Tanay salaka din, Pastor. Narigat dayjay kunatayo nga tano alain tayo daytoy ad-adalen tayo itata. Iti kapepeswanan na idimay na Apo Jesus ket narigat dayjay lintag kay. Taday lintag nga intid ni Apo Diyos ijay bantay iti Sinai. Inaramid dagiti pangpangulos ti Hudyo nga pagkasapulan ang matungpal tapno agbalinda analintag tapno anya dayjay ko ng pastor may salakan da. Ngem idi imay ni Apo Jesus insimpana. Dahito iti sursuro ni Apo Jesus, adadalin tayo tatang unag ti may nga quarter. Insimpana dahito'y asursuro. Isu nga, ijay Matthew 5, no alain nyo dahito'y nga versikulo kabsat. Matthew 5, versikulo 17, ingana iti 19. Di kay pagarupen,
nga imayak amang dadael itilinteg. Wenno dagiti mamadto, sa anak nga imay amang dadael no diket di mangtungpal. Ta iti kinapuduna ko nakada kayo, nga agingga ti mapukaw ti langit ken daga, oray lakuma no may sa ahuta wenno tulnak, din tumapukaw ti linteg, agingga iti suamin mapukaw da. Verse 19, So, amin Gapuna, uray sa sino man amang salungasing to iti uray maysa kadagitoy abilin, anya, akababasitan, ken mangisuro iti kasta, kadagiti tattaong, managanan to iti basit, unay ijay pagarian iti langit. Ngem, uray sa sino nga mga ramid, ken mangisuro kadakwada, anya ti kunanan to? Managanan dan to, dakkel. adakkel, di pagarian ti langit. Tikit kita yung tayo gamin dito, dahil imay na Apo Jesus, akas ti kuna tayo, Pastor Reken, Pastor Leo, insimpana. Ada gamin dahil inaramid dahil iti tattao, nga dinadail da dahil kaipapanan, iti panagtungpal, iti lintag. Dahil kaipapanan, iti panagtungpal, iti lintag, kat maibasar kuma iti ayat. Kahit naor nga sawan, Pastor, di kunayo mauwatak, saan nga imay ni Apo Isus nga dadaulan na amin nagijay nga linteg? Sa nga pulong nga bilin, unong da iti linteg, uray pa'y dagiti, may papan ka dagiti mamadto. Wen. Ta kunana ka, nag-set pa di kunana, kahit kumanda di na ibasang Pastor, uray la kumamay sa ahuta, unutulnak, sana mapukaw. Kunana, daapay, kasalauna iti kay papanan na yada, huta ka nagbasit mat, tulnak, nagbasit mat. Nga mamuyo kakabsat, dakkel gayam nga banag dito eh. Pagarigan niya, no letter N, letter O, tapos period, anya ti kunatay di jay. Number. Kat no nga ikatum di period na. No. O, di nagdakkel, di nagdumaan na kakabsat. Number, no, dati tulnak na. No, awan ti tulnak na, no. Makita yung kakabsat, iti kinapatag ti hota ijay lintag ni Apo Dios. So nga agtultuloy nga agnanayon dayta amatungpal kanya kakabsat. Iti gabin kakabsat ti kayat nang ibaga dayto. No iti Dios ket saan agbalbaliw. Ket iti Dios ket agnanayon. Ket iti lintag isu iti pakakitaan iti kababalin. Iti Dios because the law is the transcript of God's character. Agnanayon garud may. Saan agbalbaliw jalintag? Ang balbaliw. Agnanayon may jalintag. Iso nga napatag da dyan baga ng ure may isang huta, may isang tulnag, ure pa'y may isang linya, saan mo nga balbaliwan? Agsipod tano binaliwam, saan mo nga ipakita nga sika iti anak iti lawag. Pastor Ray, mapantayo iti adalin tayo tata. Ket agsipod ta saan nga imay ni Apo Jesus nga nang dadael itilintag. No di ket di imay nga nang tungpal itilintag. Anya iti kaipapanan na anaun-unag dayjay inaramid ni Apo Jesus. Tapno maawatan tayo dayjay kayat na nga ipaaramid kada tayo babaen kada dayjay alintag. Iti yaay ni Apo Isus ket kakabsat saan na nga baliwan, saan na nga pukawen, ken saan na met nga palag-anen, wenno padagsanen. No di ket ti, iyon uneg na ni Apo Isus ti kayat na nga sawen, ken kay papanan ti sangapulo wenno ti linteg na. Hanlaeng kunana ditoy, agpaiso, ijay versikulo 21 iti kapitulo 5 ti Mateo, takunana kadayjay may papanti linteg, kunana toy, nangegyo ana isao kadagiti imun una, di ka mamapatay. Ket siya sinuman a mamapatay to, agpeggad to iti pangukuman. Dahito iti talaga nga naisurat iti linteg, letra for letra. Thou shall not kill. Thou shall not kill.
agpepeso nga dagiti paresyo, dagiti Hudyo, ket liklikan da ti pumatay. Tapay, ti prinsipyo ti linteg, nga kunana nga di ka pumatay, kahit nangasawan, ket you uphold life. Dayjay sustainirem ti biyag. You promote life, pro-life. Tapay, ay wanam ti biyag. Ngaminton pumatay ka, iti ti biyag. Ket awan ti karbengan ti tunggal maysa, nga pumatay, no diket di, at damat kumada, jay kengkwana da jay prinsipyo nga, aywanan na tibiyag. Akas kaniya po Diyos, tarigagayan ng aywanan tibiyag. Ngem, ti aramiden dagiti tao, uray pa din unana, agpepeso nga sanda pumatay, ngem, napalalo mo ti pananggurugura da ti pada nga tao. So nga kuna ni Apo Isos, inyun uneg na ti kay papanan, ti prinsipyo, ti spiritu, ti linteg. Dito nga di ka mapapatay, kunana, ngem kunak kada kayo. Uray sa sino agumura iti kabsat na, agpeggadto iti pangukuman. Ket uray sa sino nga agkunanto iti kabsat na, ong-ong, agpeggadto iti pangukuman. Ket uray sa sino nga agkunanto ken kuana, awan na mo, agpeggadto iti impyerno nga apoy. Ket nangarudin nga saon, kakabsat, sang kamot pumatpatay. Ngem, napalalo mo't ti guram, napalalo mo't ti unget mo, wenno, dayjay padam nga tao ket ibabam, pagbalinem nga awan ti serserbina kan kasiskan nga kaslata saan nga tao, agbanag daytoy nga isumot laeng pinatay mo isuna. Dati pang nangrugi iti panamapatay, dayjay pisikal nga pamapatay ti pada nga tao, ket mangrugi ijay panunot. Mangrugi ijay nakem, mangrugi ijay panang plano, iti maysa nga tao, samon to i-execute. Kunana ni San Juan, sanan to iyinaw. Dayjay nga, pinampanunot na, nabayag nga nagtao, dayjay puso na kan panunot na nga panggap na nga aramiden. Ket dayto iti ket nga sawin kakabsat nga pinauneg, pinadakkel, pinalawa, pinapasayaat ni Apo Isus ti kay papananti linteg. Kaya naroon nga sa Pastor Ray, dagiti addaken Kristo ay iten agagayem ken kakabsat awang kumagura kadakwada. Kastoy, Pastor, salud tudek. Tay timbagam ket di padam nga tao niya. Siyak kuma. Iti balakad ni Apo Jesus ket no basaek anya sa sino man agumura. Gura ako man ni Pastor Leo. Nasalungasin ko daytoy. Ngem no nga iti bagik. Ti kagurab. Hangkong kagura. No di ket di, dayjay naudin nga inadadal tayo ket tibagi tayo napatag taginatang ni Apo Dios. Iti duwa nga puntos kukuha na. Kukuha na iti bagik, babain iti panang parswana. Idi nagbasulak, kukuha nak manen, agsipod ta, sinubot nak. Okay? Ngem itata, sakmet, saan kumit nga ipatag dayto nga bagik. Iso nga dayjay kunana ni San Pablo, ureno mangang ka, ureno uminom ka, pampanunutem, nga sikaket, na idumduma ka. Mangang ka, uminom ka, anyaman nga aramidem apamadayaw, dayjay nga akin kukwa, ken ka. DJ puntos ko tatay Pastor Ray, nung ay siya nga rog ka, awang may imbagana dita. Kaya no, yada dayo na po Diyos kada nga ti pada ang mga kuwangay niya. Dahil di kita nga agos usaran ti may parit. Literalan nga patayin dan iti bagida. Ti kuna ni Apostol Pablo, iti Corinto, datay templo ni Apo Dios. When? Kaya no dadaulan tayo daytoy, niya ti kuna na. Dadaulan ng tumat. Iso nga no, ay ayatan tayo ni Apo Dios, akas di umuna, abilin. Kan ayatan tayo iti karuba tayo, akas panagayat tayo, tibagi tayo, dito nga iti ibagbaga na, naikonektar iti ayat ni Apo Dios. So ti panangayat ko kumatibagik, kasla di lang panangayat ni Apo Dios kanyak, han na kayat ni Apo Dios ang mapukawak, han na kayat ni Apo Dios nga marakrak dito abagik. Kat no dahil ti panagayat ko, han kumakayat ang marakrak dito abagik, tapay,
hang ko ako kuha dito kukuha ni Apo Diyos na dito. Inaramid mo nga positive. Ayat. Ngim no usarek de jagura, it's negative. Okay? Nuguraek ni Pastor Ray, nakabasulap. Nuguraek met itibagik, nakabasulap mait. Una, no di ka mababantay kung ti padam nga tao. Kit padak nga tao, jak matpatayan. Ngim tibagik, patayik mait. Ay sana, tapay. Padam nga tao, kas matibagim, kit no patayin tayo, tibagi tayo, babaen ka dagiti bisyo, babaen ka dagiti naduma-duma pamayan, suicide tayo, pinatay tayo, tibagi tayo, tibiyag. Tsaka tibag tatay, nga pro-life, tibagbaganan nito. Aywanan tayo, tibagi, biyag, ngayon sagot ni Apo Diyos. Katawan ti karbangan tayo nga mang ngudas, tibiyag tayo. No dikit di, aywanan tayo, tibiyag tayo, tibiyag tayo. Kung nani pastor tayo, iso ti templo ti Espiritu Santo. Intun mangrugi tayo nga guraen pastor, tibagi tayo. Intun mangrugi tayo nga guraen, ti padatay nga tao. Ijay tun kamaudyanan na, no saan tayo nga pakawanain, awan ti Espiritu ti kinapakumbaba, ti pagdasalan ng ti kamaudyanan na, isuntun ti panang papatay, panangudas ti biyag. So, ada de ko nada, killing me softly. Uy. Nga de pa nagsusupot ti sigarilyo, killing me softly. Marijuana. O binog ka iti may parit, ininutam. Suicide by installment ka. Isungarod nga, no alalain tayo, tada iti adadalin tayo, Pastor Ray, dayjay naununag akay papanana. The true meaning and the essence of the law. I-aplikar tayo ijay pudno apan nangidalan ni Apo Diyos. Tadayjay kuna na nga dayjay pumapatay, ket saan lang nga dayjay insigida nga po den itibiyag. Tano agura ka, hamo mga pupod den biyag na kit. Mabalin mo, Pastor Ray, nga saan mo nga dayjay inawanan, tano itibagam ka, inawam tupay. Ito akahanti ko na nata, dayjay gimuran ka, nagbasulay. See? DJ ure no DJ ibagam nga DJ pudek deto yan at dulin no alam ti verse 22 nakabaso line. DJ tiket na nga ibagan ni Apo Esos may panggap iti bilin. At day iti DJ na ilawlawag na ununag tapno matungpal tayo kenhantay nga dadaelan DJ bilin. Kahit ko nga panunutin, iti may sa nga tao nga gumura, ito agagayam kan kakabasa. Diyan ka muna dapat panunutan na anaseat kaday kagurgura na. Awan. Tano kagurgura ko man ni Pastor Ray, amin a panunutak ken ko na dakasain. Nalabit a kayat ko asaktan, o nanyaman, nga saan an nasayaat ken ko na. Iso nga ijay pailaeng, unong agbasbasol tayon. Ta, kasanun to kumang nga tarigagayak pa'y amay salakan no dagurak, ito agagayam kan kakabasa. Awanay. So nga napatag dayto Ay, ket mo manon nga isilpo dayjay misyon. Well, Master. Tapno matungpal tayo deta nga bilin, ket saan tayon nga agura, masapol nga ramidin tayo misyon. Nalawag dayjay puntos mo, Pastor Leo, nga saan munto no ni Pastor Leo ko maiti, kayat mo nga danunan. Hamunto nga maited, iti naimbag adamag kenkwana. No saan mo nga ayaten, no gurguraem. Gurguraem. Masapol nga maikat dayjay nga gura, tapno dayjay inted ni Apo Diyos nga misyon tayo ket matungpal. Isu nga no dadto madadayjay selective nga papapanan tayo niya, Pastor. Kuna tayo ka mapapan dayjay ta dayjay may kagkagura da may kasjay awang ko maiti iti kasjay. Sinusod ko. Wen. Anya tinarigrigat. Dayjay gumurgura uno kagurgura da. Itin bagak idi njak amono anyang leksyon tayo dayjay, Pastor. I will quote it again dayjay kuna na jay favorite nga man Ogmandino. Luxury nga hatred is a luxury I cannot afford. Nasisiyat nga guraan na kong, Pastor. Ngam siya gumuro kanyam. Tapay mo maturugak itinasamit o reguraan na. Ngam no siya gumuro kanyam. Agburburog to tidara ka na itong kwa. Iso nga, palubusan tayo kakabsat, nga dagiti tao, iti panaglawag tayo, panagsaksi tayo, kagura na tayo. Tay bagana, ti Biblia, ito ni Apo Isus, nagasat tayo. Palubusan tayo nga ni Satanas, kagurgura na tayo. Tapay,
agararamit tayo ng kamintian niya, nalintag, agsaksaksi tayo, agararamit tayo na imbag, agbibiyag tayo iti na santuan, apagaitan ni Apo Diyos kakabsat. At dapat nayon ko, Pastor, Go ahead. ito'y versikulo 27, kunwari dito yung kakabsat, dito yung Matthew 5. Kunwari, nangegyo na isaw, di ka makiabig ti saan mo nga asawa. Ngem kunak kada kayo. Agor ka pa sa... Kang kanayon nga ibagbaga ni Apo Isus dito yung ngem kunak kada kayo. Gwen, napintas ta tariga gayam nga ibaga dayta na niya. Ngam namnamaek nga no palubusan ka, iti uneg iti 10 nga minutos kantay nga malpas. Kay nasisat lang ngayon nga mga ramit tayo ti pagbiit nga konklusyon dito yung naadal tayo itata. Tasubyen tayo tuman deta. Okay. DJ Matthew 5:27. Gagayem kang kabsat, markaan nyo ta Biblia yun. Matthew 5:27. Ije tayo itong agsubli. Wait. Tapno, daytoy gagar ni Pastor Ray, kat i-break ko palaang. No palubusak dito, talaga nga salala turbo ka. Nga hanggang sardang. Kat nasisyat no, tapno hanton nga maputed, dito kahit mong ibaga, iti tiyempo nga ag-break tayo. Wait. Buklin tayo palang nga kabsatan niya. Iti dadalan tayo tatakat, itilintag iti Diyos. Tigtig ti Diyos. Agsipod ta tilintag ti Diyos, kat inted ni Apo Diyos. Dahil tangarod nga lintag, kat lintag iti anya. Ayan. Ayat. Nalakang itong palan, dahil talintag ti ayat, no, adda iti ayat, met ka datayo. Itinsuro ni Apo Jesus, iti Matthew 5:17, ingana iti 19. Nagsipod ta isuna nga nangited tilintag, ket Diyos nga saan ngagbalbaliw, Diyos analintag, Diyos nga agnanayon. Daytoy met nga lintag nga inted na, ket saan ngagbalbaliw? Ti hangagbalbaliw, oray may nga huta, oray may nga sentence, oray may nga balikas, saan nga may cut. Sa ngagbalbaliw, tati ko na ingana nga aday ti langit, aday ti daga, hangagbalbaliw. Talinay. Inikan nga rod ni Apo Jesus, iti period, pinal, nga ti kunana, tilintag, sa ngagbalbaliw. No di ka di agsipod ta sa ngagbalbaliw, inted na, dahil na ununag pay, nga kay papanan. Kadayjay nga kunatay tatay, nga inadal tayo, ti pamamatay gayam, isulaengan dayjay pananggura. Mangrugi sa jay. Mangrugi. Isu iti pananggura. Wen. Kundi di panangayab, iti may nga kabsat, iti saan ang nasayaat, apan nakayab na. Ket, iti daytoy nga gundaway, gagayem ken kakabsat, po din tayo palang itapagbiit, dito diskasyon tayo. Tagsubli tayo ito madamdama. Laglagi pa nyo, agsubli tayo jay, versikulo, 27. Matthew 5:27. 27. Iti sa lutsod, anya iti kayat nga ibaga ni Apo Jesus. Tapno maawatan tayo, iti bugas ken kay papanan na, daytoy nga bilin na. Kastalaw na iti panagyaman mi, kat dawatin mi nga adakay kumadita. Isubli tayo iti tiyempo, iti Hope Channel, adda iti basit palagip nga itid da kada tayo. Namnamain mi agsubli tayo tumatlaan kakapsat. Kadwada kay tumanan. Presenting the best news in the world. You're watching the Hope Channel. We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow,
life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. Ada kami manen gagayem ken kakabsat, daday jay pinanawan tay tatay, nga kayaten nga iserek ken isuro ni Pastore. Malagip yu day jay bersikulo nga subyan tay tatan, isu iti Matthew 5:27. Malabit nga talaga nga gagarmon nga ipalawag daytoy pastor. Ket ikanda ka nga ruden iti adu nga gundaway tapno may buksilam iti ka ipapanan na daytoy nga paset eleksyon tayo. Well, Pastor, yaman ang kakabsat. Kasto iti kunana di Mateo 5:27, nangyegyuan na isao, di ka makiabig iti saan mo nga asawa. 28 kuno na, ngem siyak kunak kada kayo, nga uray siya sino amang matmat iti may sa babae tapno garteman na nakiabigen kenkwana iti puso na. Agtultuloy tayo nga mapan ijay sangapulo nga bilin. Nga kunana di ka makiabig ti saan mo nga asawa. Pudno dayta. Ti kapanunutan dagiti paresyo ket dayjay akto wenno dayjay saan dayjay asawam ket asawam nga rod ngem agbiro ka iti sabali. Nga makikaidda ka kenkwana tapno ti kasta ket taramiden nyo dayjay akto iti panakiabig ti dayjay asawa. No pay kasta kasto ti kapanunutan dagiti paresyo uray pay dagiti Hebreo. Napapan ka dito abanag dayjay akto a pisikal. Ngem kunak kada kayo. Apay-apay ko na ni Apo Isus, ngem kunak kada kayo adda kenkwana dayjay panakabalin otoridad nga mangibaga iti nagpay akay papanan daytoy nga linteg kan bilin. Nga ni Apo Isus kayat na nga iserek iti umiso ka panunutan ka dagiti tao ti prinsipyo ti panangtungpal ka dito linteg. Isu di versicle 28 so kunana ngem kunak siyak kunak kada kayo nga uray siya sino amang matmat iti may sa babae sa nagpatingga di jay. Nasayaat mo't numatmatan tayo, Pastor, ti may sa babae. Nasayaat mo na makitaan tayo, apresyaran tayo ida. Dayawan tayo ni Apo Diyos, ti kinaimbag na, nga aramiden na, nga dagito'y kat adda dagiti napipinta sa babae. Ngem intun kitaan tayo, isuda matmatan tayo ida nga addaan ti panaggartem. Addaan da di panagtarigagay nga kaidda, nga san tayo mo't nga isu ti asawa. Addaan da di tarigagay tayo nga aramiden tayo da di akto nga kayat tayo. Ket aramiden tayo iji panunot tayo. Kunanan ni Apo Isus, nagbanag nga niya, nakiabig tayo kada di abanag. Mangrugi iti pannakiabig, saan nga di akto laeng, no diket di, ijay panunot paylaeng. Ta ijay iti pangrugyan, iti basol, iti may nga tao. I-qualify tayo, Pastor Angarod. Tayo qualify mo itatayan. Dahil panangkitam iti may sa anapintas babae. Ano yung mga balasang sa babae? Iti pakabasulam laeng numatmatam gapo iti panaggartem mo. Iti English last. Dahil panaggartem ano di last ket nailasagan. Adda kanyam dayjay nga last agsipod ta no alaen tayo dayjay inyon unatay nga rod nga inadal. Dayjay bunga iti lasag wenno aramid ti lasag may sa kadaytoy dayjay last. Ket intuno
nabalbaliwanan dayjay nga tao, tanak nga roden itilawag, agtrabahon ti Santo nga Espiritu kenkuana, dayjay panangkita na ka dayjay may sa babae, agdumanton. Uwan. Okay? Masapul nga iti mangi no dayjay ket kung ibaga kumaket, iti mangukum gamin, haan nga sika, nga siya. Kahit no ni Apo Diyos. Uwan. Ni Apo Diyos amakamo iti amin apanggap, iti puso, Panunot. amuna, no dayjay panangkitam ka dayjay babae, ket gartem, last. Iso nga, iti naka, dayjay man, saan lang nga nakaayaw, no di kidi, iti ayan, iti talgad tayo. We are on a safe ground. No adda tayo, iti naimbag a relasyon ken Apo Diyos. Uri no kitam ti may nga babae, tad ni Apo Diyos adda jay nga rod, may kat dayjay, panaggartem, Okay. panaglas. No, kitaan tayo dito Matthew 5. Dayjay panagayat tayo kini Apo Isus. Jay puso tayo, iti panunot tayo, kundi arami tayo, iti antaramin ti akin na tao tayo. Maipakita, maipaduyakyak kuma, dayjay apanagtulnog tayo, kadag iti pagayatan ni Apo Diyos, agsipod kakabsat, taay ayatan tayo ni Apo Isus. Kanyak pastor, di kapadasa ka, kas may sa lalaki, kung natin man lang kakabsat. Nung nakita ti may sa babae, kat napintas nga rod, Wen. sumrek kanyak DJ kapanunutan nga umay DJ kunam nga dangor lasag. Wen. Sumrek DJ apo na yan. Ngem no pagbayagek ijay. Palubusak nga DJ ti panunutek. Ngaging gana nga mabuo kanyak DJ tarigagay ko. Tadangor latta DJ tarigagay. Aglablaban latta DJ. Ngem inton palubusak agbayag DJ nga panunot. DJ lustful thoughts ket agbayag ije nga panunot, ije ti pakayinawan na. Ngem adda sumrek, ngem no palubusan tayo nga sumrek, tag-decide tayo nga raw. Desisyonan tayo nga raw. No palubusan tayo nga sumrek, agbayag ijay, ije tumutin ti pagdugyanan na. Ngem no napanunot tayo, ket nakita tayo, ket napanunot tayo, ket saan nga ni bagpanawan tayo dijay, saan nga dijay ti panunutan tayo. Adaywan tayo dijay ka panunutan. Tapno ti kasta, puno, sabali ti panunutan tayo kada kiti na yung baga pambanag nga saan tayo nga punuin dahil nga lustful thoughts kada nga banag. Iji panunot tayo. Kastoy gamin pastor iti pagkuante adal tayo anya. No dadto iti may nga tao. Sigud ang managbasol. Saan pa'y nga taday naudi agkunek kada ito lesson tayo. Iti kunatay kunana ni Pablo diyaw mo nga kurento. Iti tao nga adaken Kristo. Anya baro nga parswa. Dayjay ibagbagam nga aginubat. Dayjay ayat ken itilas. Dayjay ayat adda iji uneg. Dayjay las kay nati sumrek. Taawan adi nga roden dayjay aminen ket napabaro. Dagijay nga tarigagay, dagijay nga uyos, dagijay nga aramid, iti dagijay daan a tao nga isu nga ro dagijay na ikayanakan tayo. Na ikaten, idi nga pinastrek tayo, ti Santong Espiritu ti panagbiag tayo. Isu nga, iti balangkad ni Apo Jesus ket, no, ti katungtong na digitanak na, hanyun apalubusan, Yes. nga agsublimanen dayjay sigo din naparmek. Naamaken kayt sigo din arimwar. Aday iti naununugmet nga kayat nga asawen Pastor De Leon. Dayjay diniskas ni Pastor Ray, dayjay relasyon tayo iti sabali nga sex, babae. Ngayon madamit iti kayat na nga isuro iti leksyon tayo, takayat na nga buklen dayjay nadeket a relasyon iti agpamilya. Ijay mi kalima nga bilin ket kunana dayawem ti amam ken ti inam. Anyamit dayjay na espirituan nga kapanunutan nga isuro ni Apo Jesus no kasano dayjay panangdayaw tayo ti ama tayo
ken iti ina tayo, dagiti naganak tayo. Paset iti panangdayaw tayo, Pastor, ay ayaten agagayem ken kakabsat. Masarakan ditoy Marcos Kapitulo 7, versikulo 9, aging gana iti 13. Kaso iti kunana. Kat kinuna na kadakwada, nakaskas daw ti panagbalinyo nga ubaw iti bilin ti Diyos, tapno matungpalyo ti ugalyo. Tani Moses kinuna na dayawam ni amam keninam, ket mangilunod ti ama, wano ina, matay kumaadi bumurong. Ngam kunayo, no adda agkunanto iti ama, wano ti ina, na idatonan iti Diyos dayjay makabalin kuma apagserbiken ka. Ket di kay ipalubusen ken kuha ng agaramid pa iti nyaman, ay maipaay ti ama, wano ti ina, nga ikatenyo ti kapapayan ti sao ti Diyos gapu ti ugali nga inyawat yo. Ket adu dagiti banag nga masping dagitoy nga aramid yo. May sagayam no kitaan tayo kay papanan na dito, may sagayam apanang padayaw kadagiti naganak tayo ay eto agagayam ken kakabsat. Isu dayjay panang suporta tayo kadakwada. Nga kuna na ditoy hantay ko mga usaren nga naiteden kini Apo Dios dayjay rumbeng nga isuporta kadakwada. Adda kumadijay lata, responsibilidad tayo, kadagiti dadakkel tayo, kadagiti naganak tayo, nga hantay baybayan ida. Napintas a pastor iti society iti Pilipino. Anya, ngam diti mo Pilipinas kadamot tenda dya Golden Acres. Amom dya Golden Acres, pastor? Anya dayay, Pastor. Pagkinan dagiti Ijay natangan. Quezon City at dati Golden Acres nga digiti anak ipanda digiti naganak dati jay. Into no tiyempon nga isudan ket agubing damanain wenno agkabaw dan ipanda di jay. Tagbalinan akas may isa nga dadagsen kadakwada. Ngem adda gamin iti innayon ni Apostol Pablo. Ijay Epeso 6 versikulo 1, may panggap ka dahito may kalimang bilin. Kuna na anak, agtulnog kayo kadagiti naganak yo, gapo ti Apo. Apo. Laglagipin nyo nga dahil panagtungulnog, panagtungpal iti bilin, aggapo kadayjay nga inawat tayo a Diyos. Tadayjay kuna na jay pasit amayulo tayo, no tungpalin nyo ti bilbilin, kasan panagtungpal? Gapo iti anya. No ay ayatinda. Isu nga dayjay matlaeng, dayjay panagtungpal, isu iti gapo ti Apo. Nalalaka nga tungpalan, iti anyaman nga bilin, saanin laeng nga dayjay maika 5 bilin, gapo ti Apo. No iti kunana, di ka mamapatay, ikabil na ti positive na. Ayatem, iti padam a tao, gapo ti Apo. Apo. Nalalaka. Isu nga, makita tayo nga, dayjay isuro na itatan, daytoy leksyon tayo, dayjay na espirituan, hanga dayjay literal a mabasa. No di ket dayjay pudno a kaipapanan na, dayjay isursuro, no kasano atong palen, daytoy bilin. Pangiturungan na kada tayo nga rod, Pastor, ket dayjay panagtulnog. Ti linteg, iturong na tayo nga agtulnog. Wen, Nga dayto nga panagtulnog, gaputi ayat. ayat. Ket kalpasan na daytoy, ti bunga na bendisyon. Iti panagtulnog kadagiti pagayatan ni Apo Dios, bendisyon iti tao na. Agbalin nga naragsak ti relasyon. Inton adda iti panagtulnog, iti uneg ti pagtaengan, iti uneg iti komunidad, iti uneg iti nasyon, ken uray pa iti sangwanan ni Apo Dios. Iti uneg ti pamilya ni Apo Dios ti iglesia na. Inton ti espiritu dagita nanaknak ket adda ti espiritu ti panagtulnog. Apay agsipud ta ayayatanda. May sa kararagsakan deta. May sa abunga panagmaymay sa deta. May sa bendisyon. Iti uneg iti syudad, ti iglesia, ti pamilya. Inton adda kadakwada ti espiritu ti panagtulnog. Kinagpaiswanan na, Pastor, inton nga inawat tayon, kakabsat ni Apo Isus na bendisyonan tayon.
Kat daytoy apan nakabendisyon, isot ko na ni Apostol Pablo, amang pilit kada tayong agtulnog. Agtulnogak, han nga gaputa kahit ko ti mabendisyon, no di kat agtulnogak tay ayatek ni Apo Dios, babangkin ni Apo Isus nga isuti ng bendisyon kanyak. Daytoy ti kitaan tayo kumakakabsat ta ditoy panagtulnog tayo, haan tayo nga agtulnog for something, no di kat agtulnog tayo tatimang motivate kada tayo di ayak. Tada ito'y tinagbalin a problema, idi subukan timay sa amasirib at tao ni Apo Isus. Kuna na dito yung Matthew 19, kat at ito yung masidagken kuha na timay sa atao kinunana. Manursuro, anya tinaimbag nga aramidek tapno maaddaan ak tibiyag nga agnanayon. Kat kinunana kinkuha na apay-apay nga agsaludsud ka kanyak maipuon tinaimbag. May sa teda na imbag. Ngam no kalikagumam ti sumrek ti biyag salimot matam dagiti bilbilin. Sinaggay sana dito, di ka mapapatay, di ka makiabig, di ka takaw, di ka sa utinatiri. Ket kuna ti baro, amin dagito'y tinungpal kon anyapay ti pagkurangak. Kuha na po Isus, no kayat mo, amaadaan ka inka, ilakom ti amin nga dakin ka, ket ited mo ka dagiti napanglaw. Kayat ni Apo Isus ditoy, nga daydi nga ayat, ngayon baganan ditoy, umuna, may aplikar, babaan iti panagsirbi. Daydi ko na tayo nga, panang sabat, kadagijay akasapulan, dagiti tataw, panang iparik na, daydi nga ayat, ni Apo Isus, nga dakada tayo. No data binasang Pastor Leo, saan nga inbaga ni Apo Isus nga ulbud ka? Saan? Taimpanakkel da iti baro ko na manipod ti kinaubing ko, natungpal ko di kita nga bilin. Ngem iti ko na anya pa iti pagkuranga. Ti kayat na nga nga sawen, ure no matungpal mo ti bilin, nga saan nga dayjay Ayat. iti mangi motivate ken kang agtungpal. Natungpal mon, ngem adalat ta iti pagkurangan. Adalat ta iti pagkurangan. Isungan to tilalayon tayo daytoy essence na, daytoy bugas na, daytoy ni spirituan nga kayat nang ibaga. Nalalaka tayong agtungpal, agsipod ta mon sublin tayo Kunanan ni Apo Esos, no ay ayaten da. Iti kunana iti Biblia, anyan a klase iti panagayat daytoy. Tapay, inayat na tayo, sakbay tayo nga nasursuro nga ayaten. Inayat na tayo, nga uray pay, idi managbasol tayo. Dagijay nga klase iti panagayat, isuday jay, kayat namet, nga inton no datayon ket addan iti Apo. Uray pay dagijay saan ko mga kaikaryan ayaten. Ayatem taapay, nga Apo Diyos, inayat na ka, sakbay mo pay, nga ayaten. Inayat na ka, uray no adda ka pelaeng asibabasol. Han mo nga ayaten, deje tao, agsipod ta nalintag, tawan iti nalintag. Ayatem deje tao, nga awan pay kuma iti, deje man, kaikaryan na, nga maayat. Iso nga agsubli tayo, Pastor, di imbaga ni Apo Isus. Wen. Nga, ure pa di kabilangan akabusor, no ayatem, hantong agbaling akabusor mo Wen. ta ayatem mon. Iti panangiyaplikar tayo, awan ti maidumdo mga talagang apulos. Numampay, bumusbusor kin ka, mga ayat man kin ka, wano niya man, masapol nga ayaten tayo. Wen. Tapno ni kasta, dayjay ayat ni Apo Isus, nga dakada tayo. Dayjay silaw, nga dakada tayo. Agrin niya, kat makita da, dayjay nga ayat ni Apo Isus, makita da, dayjay pan nakabalbaliw tayo gamin, inton adda tayo kin ni Apo Isus. Subli tayo man basit dijay panagtulnog niya, kakabsat. Dijay panagtulnog ket gapu iti ayat. Wen. Ngamin, no bangonen dijay relasyon. Wen. Ta, sparin dijay istorya te damdamo, dijay anak ko agtulnog, agsipud da relasyon ko, relasyon na kanya. Ngem no kunak ket agtulnog ka tapno ikatangang ka ti bisikletam. Nagtulnog.
Naman da Masapul kondisyonan. nga gatang bisikleta na. Isak bisikleta na. Uy. Ngam ti pampanunutan na no apay agtulnog hanga da relasyon mi nga pagragsakan na ken pagragsakak no dikit di ti pampanunutan na da bisikleta no apay agtulnog. Agbalin nga legalismo da anak ko. When at So, nangikabil ka iti kondisyon nga ama. Yes. Kunam, ikang kait bisikleta. Mm. Nuham mo kumain baga, agtulnog ka baro ata, ay ayateng ka, awan di bisikleta, masapul agsipod ta imbagam, no agtulnog kay kang ti bisikleta, inbagam nga ama, kano nagtulnog, masapul nga kang bisikleta na. Una, ti panunot na no apa yan, ngagtulnog, at di jay bunga, di jay bendisyon. Ti panagtulnog tayo sa ikunagtatay, saan mo pang panunutin di jay bunga na? No di kiti pang panunutin di jay pagragsakan, di jay nangibilin ken ka. Tapno saan tayo agbalin nga legalismo itilinteg? Agtulnog tayo iti bilin na, agsipod dadatin na inget nga relasyon tayo iti Dios. At daday panunot tayo nga pagragsakan tayo, ken pagragsakan ni Apo Dios. Ket daday ibunga na, biyagag nanayon. Ngam nagtulnog tayo, gaputa, biyagag nanayon, legalismo diyay. Ay, masapul nga may salakanak ata nagtulnogak. Uray awanan ni Apo Isus si Jay, awanan ti relasyon ni Jay, tati pampanunutan na, may salakan, tapay, nagtulnog. Ngem pukawan tayo dahil nga prinsipyo, kakabsat, tasan nga umiso di jay. No dikit diti umiso, agtulnog tayo, agsipod ta at dati relasyon tayo kini Apo Diyos, ket pagragsakan ni Apo Diyos, pakaidayawan ni Apo Diyos, ket dayta agbalin mo't a bendisyon kada tayo dayta abanag. Ala ka, sat kastoyan niya, ta masapul nga buklen tayo, tinadal tayo. Kahit kuman nga basaan, ito'y Apokalipsis, itinapatag nga versikulo. Apokalipsis 14, versikulo 12. Sa tayo ito ilawlawag, kat isunan, iti mang-conclude, dahito yung inadal tayo. Dahito'y ti kinaanos dagiti santo. Nga sa limit-mitanda ti bilin ti Diyos, kenti pamati ken Jesus. Dagijay nga tattao, nga inayaban ni Apo Jesus, babaen ti santo nga espiritu, ken babaen kadagiti saksi, nga inbaon na nga apan mangikasabat ti ebanghelyo. Idi nga inawat da daytoy nga ebanghelyo, na naganandan nga anak iti Dios, Nagbalindan anak nga santo. iti lawag, nagbalindan nga santo. Ngem laglagipon nyo nga daytoy nga santo, adday iti duwa akababalin na. Umuna, dayjay mangsalimot-met iti bilin iti Diyos. Katlaglagipon tayo, no, isilpo tayo daytoy, dayjay kunanan ni Santiago, nga sino man nga mangsalimot-met iti amin nga bilin, manod nga bilin? Sapulo. Sa nga pulo. Ngem aglabsing tu uray may maysa. Pakabasudan Kabil mo ng ijay tami. may kalima nga diniskas tayo, pastor, hana nga padayawan. Kabil mo ijay diniskas mo nga gartem, wano nyaman kadagiti sa nga pulo nga bilin, kunana ni Santiago, Nagbanag. kunana na Apo Diyos, nagbanag to, Apakabasulan. pakabasulan na iti amin. Ngem, iti gayam pa ng salimit-met iti bilin, kaduana, dahil panagpamati kini Jesus. Uy. Inadal tayo, kasano gaminti pa nagbalin nga anak na Apo Diyos. Kasano gaminti pa nakaisalakan. Panamati. Dahil ko na tayo, panagpamati kini Jesus. Into no, nagpatikan ka na ni Apo Jesus. Mabangon ti relasyon. Nabangon ti relasyon, nga kang kanayon tayo nga ibagbaga, addan ni Apo Jesus, iti panagbiag. Yes. Isunto man ang sublyen tayo dahil kunana ni Pablo, saan asyak, no diket ni Kristo, Dagbiag ka. dagbiagan kanya. Kanya. Not I, but Christ. Alagagayam kan kakabsat akit, itid tayon iti tiyempo, dawatik man Pastor Ray, nga sika iti mangiteden, iti maudi nga panagkararag. Kararag tayo kakabsat. Madaydayaw a Diyos sa mami nilangitan na niyan nga naging bagkaapo kada kami. Nga inted mo, iti bilin mo, nga iso ti pagayatam, apagragsakan mi nga ramiden, agsipod tay sumed apo ti pakaidayawan tinagan mo. Aramiden mi, kas may tunos ti pagayatam, at mapasanto ti panagbiag mi, madaan kami ti kinaanos, madaan kami tagtultuloy pamati, iti panakay banag, iti naingat, ken unagarelasyon ken ka.
dawaten mi kadiag tultuloy ka makiadda kada kami, Apo. Katagbalin kami nga lawag ti kinapudno. Amen. Kan madan ti namnam ti panakaisalakan. Dagiti dawaten mi ken gaputi na patiganagan na po mi nga Jesus. Amen. Amen. Wen kakabsat, pakada kami manen, ti daytoy nga oras ti panagadal, patyan mi, agtultuloy nga makiadda kayo, iti nadagdagket na panagadal ti sao ni Apo Dios, nga iso ti pakaydayawan tinagan na. Numampagpakada kami kakabsat, awisin da kay manen, ngayon umay nga lawas, itultuloy tayo, ti agadal kadagiti sao ni Apo Dios. Ket sapay kumata dagito yung adalin tayo, isudat, tultuloy met ang mangidaldalan ken mangiturong kada tayo, iti na Kristiyanwa na panagbiag tayo. Iti kararagmi, gagayam kan kakabsat, ket nakita tayo kuma, ni Apo Diyos, nga iso iti pagserserbian tayo, kadagitoy nga inadal tayo. Ket awisin da kay nga rod, nga into no may nga lawas, iti kastoy metla nga oras iti panagadal, iti daytoy metlang istasyon, iti Hope Channel, ket agkakadua tayo tumanen, nga adal ti sao ni Apo Diyos. Kastan kabsat, na imbag nga aldaw tayo mamin. For today's Hidden Treasure, we will take a closer look at a lamb. You see, the idea of a lamb is very important in the Gospel according to John. But what was so significant about a lamb? Well, when we look at John chapter 13, we read about the Last Supper that Jesus had with his disciples. We often think about the Last Supper as the Passover meal. But if we carefully read the Gospel of John, we'll see that that's not the case. You see, during the Passover meal, the centerpiece of the meal was a lamb. And the Passover lamb could only be eaten if it was slaughtered in the temple at the very same day of the Passover meal. Yet, in his Gospel, John seems to go out of his way to let all of us know that Jesus and his disciples did not eat lamb during their Last Supper. Let's take a closer look together. John 18:28 clearly states that the Jewish leaders led Jesus from Caiaphas to the Praetorium, but they themselves did not go into the Praetorium, lest that they should be defiled, but that they might eat the Passover. So, this would mean that the supper that Jesus and his disciples had took place before the Passover meal. We get further confirmation of this in John chapter 13 verse 1, which states that the Last Supper took place just before the Passover festival. This leads us to a very important question. So what? Why does it matter that Jesus and his disciples did not eat lamb for their last dinner? And why does John go out of his way to make sure we know that? Is John trying to say that Jesus was a vegetarian? Definitely not. The reason for making this point is so much bigger and so much more important. We see the reason why the very next day after the Last Supper, Jesus is crucified at midday. It was the very same time of the day when most scholars believe the Passover lambs were slaughtered in the temple. John tells us that Jesus and his disciples did not have lamb at their Last Supper because Jesus is the lamb. He is the fulfillment of the Passover. Just as John's Gospel states in the very first chapter, Jesus is the Lamb of God who takes away the sin of the world. And that's today's Hidden Treasure.